«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Застрелить. Атып үлтереү. Застрелить замначальника. Начальник урынбаҫарын атып үлтереү. Застрелить замначальника. Начальник урынбаҫарын атып үлтереү. В Башкирии во время охоты застрелили замначальника отдела МЧС. Башҡортостанда һунар ваҡытында Ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы бүлек начальнигы урынбаҫарын атып үлтергәндәр. В Башкирии во время охоты застрелили замначальника отдела МЧС. Башҡортостанда һунар ваҡытында Ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы бүлек начальнигы урынбаҫарын атып үлтергәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».